Conozca tres importantes series de televisión protagonizadas por Can Yaman. Drama, romance y momentos inolvidables te esperan este año. Uno de los actores más carismáticos y populares de Turquía, Can Yaman se ha ganado la admiración del público de todo el mundo con su talento y versatilidad. Esperamos con ansias el estreno de El Turco, actualmente programado para febrero de 2025. Por ello, te presentamos estas tres series de televisión que podrás disfrutar este año, protagonizadas por Can Yaman, y que unen romance, drama y misterio. Nuevo estreno. Uno Juno como de Metos de Miren el pájaro soñador. Este éxito internacional es una comedia romántica llena de encanto y momentos fantásticos. Can Yaman interpreta a Can Divit un fotógrafo aventurero y apasionado que regresa para gestionar la agencia de publicidad familiar. La historia de amor que tiene con Sanem de Metos de Mir, un joven soñador que aspira a convertirse en escritor, es el foco de esta serie. La química entre los personajes principales y las situaciones divertidas la convierten en una opción ideal para quienes buscan un poco de romance y humor en Navidad. 2. Kan Yaman interpreta al personaje de Ferit en la serie de televisión, Dolunay. Kan Yaman interpreta el personaje de Ferit Aslan en esta serie. Es un hombre de negocios cuya vida cotidiana, sus sueños y su determinación sufren una transformación increíble cuando conoce al chef Nazlos Gegurel. A medida que ocurren malentendidos y momentos sensibles, la relación entre ambos cambia magníficamente. Haz este cuento una opción cálida y emotiva para las frías noches de diciembre. El vínculo y desarrollo entre los personajes y los valores familiares es muy importante en esta producción. 3. Viola come a Elmer. serie italo turca. Can Yaman interpreta el personaje de Francesco De Mir en la película, que es una coproducción italo turca. Es un detective que trabaja con Viola Francesca Chillemi. Una periodista con un pasado misterioso que está decidida a resolver crímenes. Basada en una trama que mezcla misterio, acción y romance, esta serie revela un lado más maduro del actor. Estas tres producciones son el plan perfecto para disfrutar del talento de Kan Yaman mientras realiza su esperada transformación en el turco, uno de los proyectos más ambiciosos de su carrera. No olvidemos que su otra novela, Sandokan, se presentará en los festivales más importantes de Europa en 2025. Según el portal IMDB, Kan Yaman tiene cinco series con mejor filmografía, pero una destaca sobre las demás, descubre sus mejores obras según la crítica. Kan Yaman se ha convertido en uno de los actores más queridos de las series de televisión turcas. Su innegable atractivo físico, combinado con su talento actoral, consigue atraer y seducir a cada día más personas. El actor, modelo y abogado Khan Yaman es uno de los actores principales de las series de televisión turcas. Nacida en Estambul, la actriz es de ascendencia albanesa y macedonia por parte de sus abuelos. Hijo de abogado y profesor, el artista empezó a actuar casi por casualidad cuando se inscribió en un curso de dicción y le aconsejaron dedicarse a este mundo. Can Yaman, de 32 años, se ha convertido en uno de los actores turcos más famosos de los últimos años con su éxito en las telenovelas. Sus papeles en series de televisión como Erkenci Kuz y Dolunay la convirtieron en una de las actrices más atractivas y solicitadas de la época. El portal IMDb clasificó recientemente las cinco mejores telenovelas y le otorgó una calificación a cada una de ellas. Las telenovelas Sapphires of the Art y The Wrong Man, ambas comedias románticas, ocuparon el quinto y cuarto lugar en orden ascendente con puntuaciones de 6 y 6 sobre 10. En tercer lugar del ranking quedó la telenovela italiana Violeta como el mar, protagonizada por Can Yaman y Francesca Chiemi. En la serie, que combina drama y romance, la actriz demostró su dominio del italiano. El portal le otorga a esta serie una puntuación de 6/6 sobre 10. La trama cuenta la historia de un periodista de televisión que sufre un trastorno neurológico que cambia su perspectiva sobre los acontecimientos y la realidad. La joven se ve involucrada en un asesinato en el que también es sospechoso el famoso cantante Zephyr. La serie Dolunay, que ocupa el segundo lugar en la lista de las mejores telenovelas de Kan Yaman y lo hizo famoso, aparece con una puntuación de 7 sobre 10. La serie, protagonizada por Kan Yaman y Osje Gurel, es una historia de amor. ¿Qué pasará entre Nazli Ferit, el jefe y el empleado que se casaron para obtener la custodia de Bulat después de la repentina muerte de sus padres aunque su matrimonio no estaba basado en el amor? Con el tiempo su vínculo se hizo más fuerte. Kan Yaman continúa su éxito con su nueva serie, El Turco. Cautiva al público de todo el mundo con su acción, drama e historia. El actor turco Can Yaman sigue siendo uno de los nombres más importantes de la industria del entretenimiento internacional. La popularidad del turco continúa con su estreno fijado para 2025. También está alcanzando nuevas dimensiones al conquistar regiones como África y Oriente Medio. Este nuevo proyecto combina acción, Drama y enfoque histórico. Creó un gran entusiasmo en regiones donde Yaman ya tenía una fuerte base de seguidores. Turk es una ambiciosa serie dramática de época que cuenta la vida de Balaban A. Se cuenta la historia de un soldado otomano que se convirtió en un símbolo de coraje y resistencia después de una serie de acontecimientos inesperados. Ambientada en el siglo XVII, la serie impresiona por su meticulosa producción así como por su trama bien construida. Combina un diseño visual impresionante con un elenco de primer nivel. En el papel principal, Yaman ha demostrado una vez más su capacidad para interpretar personajes complejos y multifacéticos, recibiendo elogios tanto de los críticos como de los fanáticos. La serie de éxito mundial de Khan Yaman, Turkish. La expansión de El Turco hacia África y Oriente Medio supuso un punto de inflexión en la carrera del actor. Estas regiones han demostrado ser un terreno fértil para las producciones turcas que logran conectar con el público a través de historias universales, cargadas de emoción y valores culturales compartidos. Pero la influencia de El Turco va más allá del arte y también fortalece el papel del sector audiovisual turco como puente intercultural fomentando el entendimiento y la apreciación mutuos. El éxito internacional de Khan Yaman no es casualidad. Su carisma, profesionalidad y pasión por proyectos de calidad han sido decisivos en su ascenso al estrellato mundial. Con The Turk, Yaman no solo reafirma su posición como embajador de la televisión turca, sino que también abre nuevas puertas para proyectos futuros que continuarán acercando la rica narrativa de su país a audiencias más amplias. El viaje de Khan Yaman a África y Oriente Medio con el turco en 2025 simboliza una conquista cultural y artística que dejará una marca permanente en la historia de la producción.